Ya. Ke mana? Ke Jakarta. Pagi. Iya, batik. Jakarta. Di sini. Check in, check in, check in, check in, check in. Antrian panjang. Oke, mari kita antri. Batik Air. Torang pe koper ada satu, dua, tiga, ampat, lima, anam. Anam koper. Akhirnya melewati semua pemeriksaan security, aman semuanya. Mantap. Uhuhu. Ini yang kucari kali bilang. Ih, ih, dia goyang. Ih, olo, olo. Jangan begitu, Kai. Iya, iya. Iya, iya, luncur, Kai. Oh. Torang pe pesawat di gate 2. Mar di situ tertulis gate 5. Mama. Menjelat, menjelat. Yang jadi masalah sekarang, Kylie nimau baangka dari seluncuran itu. Bagaimana torang mo buju? Pasti dia manangis ini. Kylie bobo, semua aman, penerbangan lancar. Ah, terima kasih Tuhan. Pesawat so mendarat, tapi dari tadi belum turun-turun torang. Oh, sudah. Coba jalan dulu. Oke, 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 let's go. Let's go. Mana Kylie? Sampe. So sampe, let's go, Kylie. Makasih. Naik bus. Naik bus ternyata ya. Ya, oh, mau foto. Oh, manja, manja, manja. Sukses terus. Iya. Jadi torang da nae ini pesawat di belakang ini. Sana Kylie, sana mamanya Kylie. Sampai dengan selamat. Ini, Kai. Kylie. Sini. Nah. Kylie sayang. Batik Air musti batunggu bus. Lanjut torang ke tempat pengambilan bagasi lah, ya. Mungkin ke tempat pengambilan formulir. Torang dijemput oleh sapa, eh? Ada yang kenal? Ada yang kenal? Coba ngoni tebak. Sapa yang mo jemput pa torang ini? Coba ngoni tebak. Lari! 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 tadi bagasi belum kaluar-kaluar, mama yo. Bagasi semua sudah aman, semuanya sama nama-namanya ya. Sekarang tinggal menghirup udara segar dulu di luar, suka baroko. Dari tadi nya baroko. Mana roko? Manado kurang da ujang-ujang terus. Jakarta panas gila, mama yo. Mau tahu sapa yang jemput pa torang? Mantap. Baru sampe di apartemen, ya. Jadi, torang cari makan dulu, baru torang check in. Langsung saja bersama torang pe Bapak Yarka ini. Let's go, Bapak Yarka. Nanti check in jam 3. Check in jam 3, kong torang so sampe sini talalu capat. Ini jam baru mo jam 2. Kasih wejangan dong, Kak, buat anak-anak muda. Pikiran kata-kata hari ini. Apa kata-kata hari ini? Kata-kata hari ini belum ada, besok jo. Besok. Kai, Kai. Kai, makan ya, sayang. Makan. Makan yang banyak. Mama yo. Oh, mama yo. Waduh, hujan. Aduh. Adek bobo jo. Nanti mandi besok. Eh? Oke, sayang. Bobo mandi besok, so lala adek. Mic yang kita da pake sekarang adalah mic yang so dari tahun 2016 kita pake. Jatung di kolam 2018, berbagai macam suhu udara samua dia so lewati mic ini. Dan sekarang ngoni boleh lia tu mic so afker kasiang. So kurang pake, tu mic so kurang pake plester-plester ya. Dan ini kita beli mic baru. Alright, langsung saja torang unboxing. Mic Rode yang ini yang lebih, depe tipe lebih di atas daripada yang kita pake sekarang. Mic yang kita da pake sekarang yang torang ganti dulu. Ya, ini so ganti mic. Ya, ini mic yang lama, ngoni lihat, so penuh dengan plester-plester, plester-plester di mana-mana. Ya, terlalu lama dia, dia sudah waktunya untuk pensiun dia ini. Oke, ini mic yang baru, hasil kualitas suaranya apakah sama saja atau tidak? Padahal ini dari segi harga yang kita pake sekarang, mehong. Tapi ini entah ya, apakah ada peningkatan. Yang ini mungkin ta masih mo pake kecuali bikin video di rumah mungkin. Ya, karena masih jadi dia tetap. Tapi kadang jadi, kadang nyanda, karena musti plester, plester musti kuat, ngoni lia, eh. Ketika plester nyanda kuat, ya, ini kuat ini. Ha, ini kuat. Ha, dia jadi. Mar kalo lengkali dia tasala, odo, memang langsung ilang tu samua suara-suara memang lengkali. Ini mic, ya, so bagitu kasiang, mic tua.